Tan, ayaw pagara-garatan Ayaw gud sige gara-gara. Ayaw gud sige gara-gara kay dili ikaw ang akong nga lula. So for today's video guys, magra-rap ako dito sa YouTube. Ayaw pag sige ka gara-gara kay dili imo lula ang kapangita sa imo kung di ang imong mama nga tiguwang na. Ayaw dyan sige gara-gara kay dili imong lola gapangita sa imuha na high blood na imo mama kasaway sa imuha. So first fight pa lang yan guys, abangan nyo ngayon. So mag-rap naman tayo. Garling. Up na. Yung nirap natin kanina guys. Hindi pa ganun. Mas mahaba ito. Ayaw sige kagara-gara kay hindi imo lulang kapangita sa imuha. Mama mo na high blood na sa kasaway sa imuha. Amo ni dili ka jud magara-gara ka imong lola napatay na tungod sa imuhang pasaway dati pa. Ayaw jud sige pagara-gara kay dili imong mama ay lula ang kapangita sa imuha. Kung di imong lola na patay na sa tungod sa imuha ayaw jud sige gara-garatan kay dili imo gapangita sa imuha kung mapatay na imong mama wa na mag-amping sa imuha dili jud ka sa gara-gara sa imong lola kay amo ni ang dahil sa akong lola nga nabulag na dahil sa akong mama pasaway dati pa. Dili gid sa amo sina kung wala imong lola kung magara-gara jud ka. Gara-gara jud ka.